Ai, ko Ajon ko, ah. Duduak nah, duduak nah. Yo, Ajon. Lah lamo puta-puta mancari Mak Jon, ndak basuo. Di ma cari awak? Ujuang nagari ni. Eh, awak siko salamonyo, ka ma awak cari awak? Iko, iko. Ha. Mak Jon, dek ah. Iyo, iyo. Dek, dek kau, cak. Iyo. Tadi den tagak di ujuang nagari ni lah. Ha. Cak den tadi. Iyo. Nampak den paja ko, nampak den. Ha. Luruih, yo. Yo. Luruih kaki, patah ni, oh, langga, nampak lah, kan? Ha, iyo, iyo. Tu den turuik yo Mak Jon kini mah. Ha. Bisa Mak Jon mintak tolong dinyo. Iyo, iyo. Ha, iyo. Turun lah paja ko tadi. Kan bisa bajalannyo? Ndak bisa, yo lah, kaki, kaki. Ndak, pangku sajo lah. Ha, dipangku sajo. Ha, iyo. Tak, yo, ni lah ka patah di paja ko kan. Ah, lah ado, lah ado urang, Mak. Lai, lai. Oh, lai. Tu nampak den, tu nampak den. Bolah, caliak lah kaki, antah lu. Parah tu nampak den lah. Buka sepatu tu. Ha. Sepatu tu. Nampak tu, Mak. Iyo, iyo. Kaki sakik nampak langga di, Pak. Kalau nombor, Pak. Bah, pakai kancang pun dah. Ih, nah, mantap batu tu peleset, Mak. Aduh, Pak, sakik, Pak. Onde, tangan tu, Pak, onde. Ambek, Pak. Ayo munjua, Pak. Munjua, Pak. Ah, iyo, Pak, onde. Ko den caliak, ko. Kukulang lah basalisiah, Pak, den, Mak Jon. Iyo. Lai ka elok raso tu, Pak, den kah? Itu dio usaho lah, nak. Ado rasaki, Pak. Lambek, Pak. Ah. Dio ado apo lo lah, dicubo lo lah. Ah, iyo, Pak. Yo, urang kecek den mah, bau apo yo, Pak, Mak Jon tu ah, kecek. Eh, Mak Jon ko pandai mambek aje. Lai. What? Elok tu, eh, ko mah. Yo, basawo. Mamintak warna satu lah. Tarimo, Pak. Ambo lah tagak-tagak jalan tadi, inyo lah marengek-rengek di tapi jalan tu, nampak di sinan lah. Yo, jadi, nampak dari ma? Awak mambao picak. Mambao picak. Iyo. Sadang jalan. Tujuan nah tadi nah. Iyo, iyo. Ha, iyo. Udah, Pak. Kaki, Pak. Iyo, kalau barubek, ayo, madekonyo, Pak. Cari bana ampah adan deh, nah. Ambil, Pak, bisa luruih, Pak. Tulang yang aku bisa luruih, Pak. Nan patah, Pak. Iyo. Patah tu ampah adan, Pak. Pak. Ah, tulang, Pak. Kecek ko, namo ko, lah slip namo ko, lah salisih. Oh, salisih. Iyo. Panjang ajo, Bang, Bang. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Kalau sakali siap, jadi, Pak. Ulang, Pak, siko. Oh, ulang. Iyo. Ado nah, kurang paja ko nah, rumah lah, satu dulu ado nah. Nah, kini, cubo lah Mak Jon luruih, ente lu. Boleh ko ado parubahan ko bisa tagak, eh. Ah, iyo. Tenang, Pak, yo, Pak. Mangko, tadi nah, lah den bawo urang tu nah, tak pandai urang tu doh. Iyo. Kecek urang tu nah. Ko, dia patah nah. Iyo. Ko, salah urek tu nah, pandai tu. Ha. Cari den ka Mak Jon je. Iyo, iyo. Tu mangko den kamari. Iyo. Ha, iyo. Ah, lama nih hujan, ah. Elah, neduh dulu, ah. Iya, ah, awet ini hujannya, ah. Itu sawah ni, Pak. Sampai lah, kau ayo cegah saja. Ah, Pak, bisa, Pak. Pak. Yo, kau putus sekali, yo, nak bisa, Pak. Yo, cek ke Pak ni, nak. Ya. Ah. Harus baulang, Pak, siko, Pak. Baulang, ya? Iyo. A few moments later. Iyo, ko untuak ari ko, Pak. Iyo, sampai di siko dulu, Pak. Pak, iyo. Tengok kamari deh, Pak. Iyo, kini ari kini. Ini hari Jumat, Pak. Jumat. Hari Minggu, Pak, siko. Hari Minggu, Pak. Hari Minggu, lah. Capek, Pak, ka siko, Pak. Jadi, jadi, Pak. Jan talambek dari tadi, Pak, ka siko. Ini siko antrian, Pak. Antrian, Pak. Iyo. Antrian siko. Mano dulu, dulu lo. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Iko emang, mak ko emang tak nemu di siko, mak. Mak, iyo, siko. Kali urek cegak deh. Nan kini. Ini urek pertamo kan lah selesai. Nan kini den antaan urang keluarga dulu. Jadi. Iyo. Jadi untuak urek kaduo, lah, apo-apo. Namo barupo jo dunsanak lai. Jadi. Iyo, den antaan lah paja ko pulang lo deh. Iyo, apo cetek lah, Pak. Iyo, iyo. Iyo, makasih je lah. Iyo. Tolong, pulang leh, salam leh. Pak. Salam leh, Pak. Iyo. Bisa ambo jalan surang. Jalan surang, ya.